пултӑр. Эрне вӗҫӗнче яланхиллех иртнӗ кунсенчи чи пӗлтерӗшлӗ ӗҫ-пуҫа аса илетпӗр. Кӑҫал пӗлӳ кунӗ вырсарни куна килнӗ май вӗренӳ ҫулӗ авӑн уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче пуҫланчӗ. Тунтикун янӑрарӗ пӗрремӗш шӑнкӑрав. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче ача сачӗсене, шкулсене, аслӑ шкулсене, техникумсемпе колледжсене пурӗ 274 пин ытла ача ҫӳреме тытӑнчӗ. Вӗсенчен 29 пин ытларахӑшӗ пӗрремӗш класа тата пӗрремӗш курса каякансем. Вӗрентӳ ҫурчӗсене пӗтӗмпех хатӗрлесе ҫитернӗ. Республикӑра кӑҫал виҫӗ шкул хута кайрӗ. Вӗсенчен пӗри Етӗрне районӗнче вырнаҫнӑ. Асӑннӑ хулара текех иккӗмӗш сменӑпа вӗренекен пулмӗ. Ҫулталӑкра хӑпартнӑ пӗлӳ ҫуртӗнче 300 ытла ача парта хушшине ларчӗ. Тӗпрен юсанӑ хыҫҫӑн Шупашкарти 61-мӗш шкулӑн хушма корпусӗ те хӑй алӑкӗсене уҫрӗ. Виҫҫӗмӗшӗ Шупашкарти Атӑл хӗрринчи микрорайонта. Унти уявра эпир те пултӑмӑр, часах уйрӑммӑн каласа кӑтартӑпӑр-ха. Учительсем пирки калас пулсан, ҫурла уйӑхӗн пуҫламӑшӗ тӗлне 400 яхӑн пушӑ ваканси пулнӑ пулсан унтанпа лару-тӑру улшӑннӑ. 300 ҫамрӑк вӗрентекен шкулсене ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Ҫапах та хӑш-пӗр шкулсенче вӗрентекенсем ҫав-ҫавах ҫитмеҫҫӗ. Ҫӗнӗ шкулсемпе ача сачӗсем тӑвассине пӗлӳ кунӗнче Раҫҫей правительствин ертӳҫи Дмитрий Медведев ирттернӗ видеоканашлура та сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗршывра 2 миллион ача пуҫласа парта хушшине ларнӑ. Шкулта пӗлӳ пухакансен йышӗ вара пӗлтӗртенпе 1 миллион ӳснӗ. Иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш сменӑсене пӗтерес тӗллевпе ҫӗршывра ҫӗнӗ шкулсем ҫӗклеҫҫӗ. Паян 170-шӗ хӑйӗн алӑкӗсене уҫнӑ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен тата тепӗр 200 туса пӗтермелле. Премьер-министр пӗлӳ шайӗ пысӑк хуласенче ҫеҫ мар, ялсенче те ҫӳллӗ шайра пулмаллине уйрӑммӑн палӑртрӗ. Ларура ача сачӗсем ҫӗклесси пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Аса илтеретпӗр, Чӑваш Енре кӑҫал 16 ҫӗнӗ ача сачӗ уҫӑлмалла, вӗсенчен вуннӑшӗ Шупашкарта. Тӗп хулари Атӑл хӗрринчи виҫҫӗмӗш микрорайонта пурӑнакансен те пысӑк савӑнӑҫ. Кунта тинех тахҫантанпа кӗтнӗ шкул алӑкӗсене уҫрӗ. Микрорайонта ҫуртсем ҫӗкленни чылай ӗнтӗ, анчах кунта пурӑнакансен ачисене шкула ытти районсене илсе ҫӳремелле пулнӑ. Халӗ вара пӗлӳ ҫурчӗ юнашарах. Уявран Надежда Яковлева хыпарлать. Каникул хыҫҫӑн шкул ачасене сӑрӑ шӑршиллӗ таса та илемлӗ классемпе кӗтсе илет. Атӑл хӗрринчи микрорайонти пин ытла ачана вара пӗлӳ ҫурчӗ ҫӗнӗ стенасемпе тата партӑсемпе ҫеҫ мар, ҫӗнӗ вӗренӳ оборудованийӗсемпе те савӑнтарӗ. Пӗлӳ ҫуртне ачасене тарӑн та паянхи пурнӑҫпа килӗшсе тӑракан пӗлӳ пама пулӑшакан хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Вӗсемпе ачасем малашне куллен ӗҫлӗҫ. Паян вара вӗсем пӗр-пӗринпе тата учительсемпе паллашаҫҫӗ. Сӑмах май, вӗрентекенсене те кунта ҫирӗп тӗрӗслев хыҫҫӑн илнӗ. Урок ирттерме пӗлнине ҫеҫ мар, хушма пӗлӳ пама пултарнине те шута илнӗ. Ачасене йышӑннӑ чухне вара чи малтанах ҫывӑхра пурӑннине мала хунӑ. Ку микрорайонтисене вырнаҫтарса ҫитерсен ҫеҫ ыттисенчен те заявленисем йышӑннӑ. Атӑл хӗрринчи шкул Шупашкарти пиллӗкмӗш гимназин филиалӗ шутланать. Ҫапла майпа вӑл Шупашкарти чи пысӑк шкулсенчен пӗри пулса тӑчӗ. Икӗ корпусра 2000 ача пӗлӳ пухать. Ҫӗнӗ корпусра ачасем пӗрремӗш класран пуҫласа 11-мӗшчен пӗлӳ илме пултарӗҫ. Сӑмах май, пуҫласа парта хушшине ларакансем виҫҫӗрӗн кунта. Кун чухлӗ республикӑри пӗр шкулта та ҫук. Ку шкулта вӗренмешкӗн те ҫавнашкалах спортпа туслӑ пулмашкӑн питӗ майсем туса панӑ. Унсӑр пуҫне мастерскойсем, тӗрлӗ тӗслӗ искусство япалисемпе, ӗҫсемпе кам ӗҫлес тет, пӗтӗм майсем пур. Учительсен команди питӗ лайӑх, пӗтӗмпе 110 учитель. Спорт залӗ питӗ лайӑх, бассейнӗ питӗ лайӑх, столовӑй питӗ лайӑх. Пӗтӗм, пӗтӗм условисем пур тесе каласшӑн. Ачасен только вӗренмелле, хӑйсене хӑйсен хатӗрленмелле хамӑр пурнӑҫра йӗркеллӗ, чӑн-чӑн Раҫҫей Федераци граждан пулмашкӑн. Вӗренӳ класӗсемсӗр пуҫне кунта технологи урокӗсене ирттермелли пысӑк зал, лекци класӗсем, конференц-зал, кинозал, кану пӳлӗмӗ, спортзалпа бассейн. Ачасем валли ҫеҫ мар, кунта пурӑнакансемпе ашшӗ-амӑшӗ валли те вӑхӑта усӑллӑ ирттермелли условисем пулӗҫ. Шкулта ачасемпе аслисем хушшинчи пӗрлехи проектсемпе мероприятисем йышлӑ ирттерме палӑртаҫҫӗ. Пӗлӳ кунӗ кашни ачашӑн пысӑк уяв. Сывлӑх енчен хавшакрах, тӗрлӗ чир-чӗрпе кӗрешекен ачасем те ытти шӑпӑрлансемпе танах пӗлӳ пухма, пурнӑҫпа туллин савӑнма тивӗҫлӗ. Чирлӗ ачасене пулӑшас тӗллевпе кӑҫал Шупашкар хули чечек вырӑнне ачасем ыркӑмӑллӑх акцине те хутшӑнчӗ. Тӗплӗнрех Маргарита Мельникова каласа кӑтартать. Кашни шкул ачи юратнӑ вӗрентекене илемлӗ чечек ҫыххипе савӑнтарас тет. Шел пулин те, чечексен пурнӑҫӗ ҫав тери кӗске. Чечек ҫыххине туяннӑ укҫапа вара чирлӗ ачасене пулӑшни ҫав тери паха. Чечек вырӑнне ачасем ыркӑмӑллӑх акцийӗ Раҫҫейре кашни ҫулах вӑй илсе пырать. Кӑҫал пирӗн классенче ачасем ҫакӑн пек акцине хутшӑнаҫҫӗ. Пӗр букет. Учителе парнелеҫҫӗ, ытти пухнӑ укҫана, букетсем илме пуҫтарнӑ укҫана вӗсем парнелеҫҫӗ благотворительный акци ачасене валли. Ку акци питӗ кирлӗ тесе шутлатпӑр, мӗншӗн тесессӗн ашшӗ-амӑшӗсӗр е йывӑр вӑхӑтра тӑрса юлнӑ ачасене пулӑшни вӑл паянхи куна питӗ кирлӗ тесе шутлатпӑр. Ырӑ ырӑпах таврӑнать теҫҫӗ. Ҫакна ачасем те чунпа туяҫҫӗ. Аня Чижова ячӗпе хисепленекен ыркӑмӑллӑх фончӗ вара ҫак ырӑ ӗҫе пурнӑҫа кӗртме пулӑшать. 50-мӗш шкулта ӑс пухакансем ҫак акцие хутшӑнса ытти ачасене те савӑнӑҫ парнелеме хатӗр. Хӑйсен ырӑ, хаваслӑ кӑмӑлне вара вӗсем ӳкерчӗкре палӑртрӗҫ, ятарлӑ савӑта вырнаҫтарчӗҫ. Сывлӑх ҫирӗплӗхӗпе уйрӑлса тӑракан ачасем илемлӗ ӳкерчӗксене курса савӑнасса шанаҫҫӗ вӗсем. Уяв пур ҫӗрте те уяв пулмалла. Туберкулезпа кӗрешекен диспансерта та паян пӗлӳ кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ытти ачасем пекех шӑпӑрлансем хаваслӑ кӑмӑлпа вӗренӳ ҫулне кӗтсе илеҫҫӗ. Кунта сипленме килнисем те хӑйсен тавракурӑмне аталантарӗҫ, ҫӗнӗ пӗлӳ пухӗҫ. Кунта пирӗн пӗтӗм условисем пур. Класӗсем тоже лайӑх хатӗрленнӗ класӗсене. Урамра площадка, вылямалли площадкӑсем та пур, беседкӑсем та пур, спортивный инвентарьсем та пур. Шкулран вӗсем шкул вӗренӗвӗнчен нимӗн те кая мар. Ҫавӑнпа эп шутлатӑп, вӑхӑтлӑха кунта чир-чӗртен лечить тунине, тунисӗр пуҫсӑр вӗсем шкул программинчен юлмаҫҫӗ. Кӗҫех шкул пурнӑҫӗ пуҫланӗ. Пӗрремӗш шӑнкӑрав кулленхисемпе улшӑнӗ. Паян-ыран ачасем «Манӑн ҫуллахи каникул» сочинени ҫырма пуҫӑнӗҫ. Пуриншӗн те хаваслӑ та интереслӗ пулма тивӗҫ вӑл. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне Шупашкарти тӑлӑх ачасен ҫуртӗнче те яланах савӑк кӑмӑлпа кӗтеҫҫӗ. Кӑҫалхи пӗлӳ кунӗнче унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Ашшӗ-амӑш хӳттисӗр тӑрса юлнӑ ачасем те ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланасса чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Ытти ачасем пекех вӗсем те пӗлӳ пухма, тавракурӑма аталантарма, ҫӗнӗлӗхпе паллашма ӑнтӑлаҫҫӗ. Шупашкарти ача ҫуртне ҫак кун хӑнасем те килеҫҫӗ. Пирӗн центрта авалтанах ырӑ йӑла пур. Вӗсенчен пӗри пӗлӳ кунне паллӑ тӑвасси. Ачасен пурнӑҫӗнче ҫӗнӗ тапхӑр пуҫланать. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче тунӑ ҫитӗнӳсем малашлӑхра хӑйсене килӗшекен профессие суйласа илме те пулӑшӗ. Шӑпа ҫӑмӑл килмен пулсан та кунти ачасем пурнӑҫпа туллин савӑнма, кашни саманта хаклама пӗлеҫҫӗ, ҫутӑ малашлӑха ӗненеҫҫӗ. Шкулти пурнӑҫ та вӗсемшӗн чӑнахах та кӑсӑклӑ. Кашнинех юратнӑ учитель, кӑмӑллакан предмет пур. Ача ҫуртӗнче пурӑнакан ачасен чылай ыйтӑва хӑйсем тӗллӗн татса пама тивет пулин те, вӗрентекенсем пурнӑҫӑн анлӑ сукмакӗпе утма, ҫут тӗнчене тишкерме пулӑшсах пыраҫҫӗ. Умра вӗсен чылай ӗҫ, ҫӗнӗ тивӗҫсене пурнӑҫламалла, яваплӑ пулмалла, тимлӗ вӗренмелле, киле парса янӑ ӗҫсене пурнӑҫламалла, кружока ҫӳремелле. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче кашни шӑпӑрлан умӗнче тӗрлӗ-тӗрлӗ самантпа пуян тӗнче уҫӑлӗ. Республикӑри хӑш-пӗр шкулсенче пирӗн ӗҫтешсем тӗрлӗ хулапа районти телестудисенче тӑрӑшакансем пулса курчӗҫ. Унти уяв саманчӗсемпе сире те хаваспах паллаштараҫҫӗ вӗсем. Паян мӗнпур шкул ачасен хаваслӑ сассипе тулчӗ. Кашниншӗн пурнӑҫра ҫӗнӗ тапхӑр пуҫланать. Пӗрремӗш хут шкул алӑкне уҫакан пӗчӗк шӑпӑрлансемшӗн те, вӗсемшӗн хумханакан ашшӗ-амӑшӗшӗн, шкул ачисене ӑс пама ӑнтӑлакан, хӑйсен пӗтӗм ырӑ кӑмӑлне парнелеме талпӑнакан вӗрентекенсемшӗн те. Канаш хулинчи шкулсенче те паян савӑнӑҫлӑ ӗҫ-пуҫ иртрӗ. Кашни ача уява тулли кӑмӑл-туйӑмпа ҫитнӗ. Юратнӑ юлташсемпе, вӗрентекенсемпе, тӑван шкулпа тӗл пулнишӗн хӗпӗртенӗ. Кӑҫалхи ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнчен Элӗк шкулӗнче 713 ача парта хушшине ларчӗҫ. Вӗсенчен 78-шӗ пӗлӳ тӗнчин сукмакне пуҫласа такӑрлатать. Кӑҫал Элӗк шкулӗнче пӗлтерӗшлӗ юсав ӗҫӗсем пычӗҫ. Иккӗмӗш хутра урая ҫирӗплетнӗ, чӳрече, пырса кӗмелли блоксене, электричество ҫутин тытӑмне улӑштарнӑ, туалетсене те ҫӗнетнӗ. Пӗтӗм ӗҫсене Чӑваш Республикинчи пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӗренӳ учрежденийӗсенче ҫӗнӗ вырӑнсем тӑвас, хальхи вӗренӳ условийӗсемпе тивӗҫтерес тӗллевпе йышӑннӑ программӑпа пурнӑҫланӑ. Юсав ирттерме федераци, республика тата вырӑнти бюджетсенчен 25 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ҫуллахи тӑхтав хыҫҫӑнхи пӗрремӗш тӗлпулу. Кӗҫнерникун Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем кӗркуннехи сессие пуҫтарӑнчӗҫ. Унта пӑхса тухнӑ тӗп ыйтусем республика хыснинчи улшӑнусемпе, Чӑваш Ене укҫа хывакансене ҫӑмӑллӑх парассипе, пӗчӗк тупӑшлӑ ҫынсене пулӑшассипе ҫыхӑннӑ. Кун йӗркинчи пӗрремӗш ыйту республика хыснине ӳстересси ҫинчен. Унӑн тупӑш пайӗ 830 миллион тенкӗпе пуянланать. 202 миллионӗ Раҫҫей хыснинчен килекен хушма укҫа. 628-шӗ хамӑр тупӑша ӳстернипе пухӑннӑ нухрат. Ҫакӑ вӗрентӳпе сывлӑх сыхлав тытӑмӗсене аталантарма пулӑшӗ. Чӑваш Ен финанс министрӗ Светлана Енилина ача сачӗсем тума 382 миллион тенкӗ ярасса пӗлтерчӗ. Пӗтӗмӗшле вара кӑҫал республикӑра шкул ҫулне ҫитменнисем валли ҫуртсем ҫӗклеме 1 миллиард та 822 миллион тенкӗ усӑ курӗҫ. Депутатсем ҫавӑн пекех ҫӗнӗрен йӗркеленекен предприятисене пулӑшас ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ. Чӑн та, пурне те памӗҫ ку ҫӑмӑллӑха. Ҫӗнӗ предприятисем Чӑваш Республикинче уҫсан, ӑсам 3 ҫул хыҫҫӑн тупӑш илес пулсан, ӑсен налук тупӑш ҫине налук тӳлемелле. Федеральный бюджета тата Чӑваш Республикин бюджетӗнче 50% пирӗн патшалӑх пулӑшу парать халь. Вӑл 50%-не ӗсен тӳлемелле пулмасть. Ҫавӑнпа та ку унта мӗнле предприятисем килеҫ? Кам инвестици 50 миллион ытларах хунӑ предприятисене. И шутлап, что ҫак закон тата ҫӗнӗ предприятисем уҫма май парать Чӑваш Республикинче. Патшалӑх Канашӗнче ҫавӑн пекех пенси ҫулӗнчи ҫынсен пурнӑҫне тивӗҫтермелли укҫан чи пӗчӗк виҫине пӑхса тухрӗҫ. Вӑл ҫитес ҫул та кӑҫалхи пекех пулӗ, 7953 тенкӗпе танлашӗ. Пӗчӗк тупӑшлисене тата ватӑ ҫынсене нумай хваттерлӗ ҫуртсен тӗп юсавӗшӗн тӳлес укҫан пысӑк пайне патшалӑх саплаштарать. 2021 ҫултан пуҫласа ку йӗркере улшӑнусем пулаҫҫӗ. Калӑпӑр, 3 ҫултаран коммуналлӑ пулӑшушӑн тӳлеменнисене малашне ҫӑмӑллӑх памӗҫ. Комсомольски районӗнчи Урмаелӗнче ҫӗнӗ ача сачӗ уҫӑлчӗ. Ҫак ятпа ял ҫыннисене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Вӑл ача сачӗ уҫӑлни демографи лару-тӑрӑвӗ ӑнӑҫлӑ пулнине ҫирӗплетет терӗ. Юлашки 7 ҫулта Комсомольски районӗнче уҫӑлакан 3-мӗш ача сачӗ ку. Юлашкине 3 ҫултан аслӑрах ачасене шкул умӗнхи пӗлӳпе тивӗҫтермелли регионти программӑпа ҫӗкленӗ. Кунта 110 ача ҫӳреме пултарӗ. Вӗсене валли ӑшӑ та илемлӗ вылямалли, ҫывӑрмалли вырӑнсем тунисӗр пуҫне физкультура, музыка залӗсем, медицина блокӗ, психолог, логопед пӳлӗмӗсем пур. Ача садне хута яма 93 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Михаил Игнатьев строительсен ӗҫне хак панипе танах воспитательсемпе, кунта ҫӳреме пуҫлакан ачасемпе тата вӗсен ашшӗ-амӑшӗпе калаҫрӗ. Паян Комсомольски районӗнче те, ытти муниципалитетра та 3 ҫултан аслӑрах мӗнпур ачана вырӑнпа тивӗҫтернине палӑртрӗ. Паянхи куна ял тӑрӑхӗсенче илес пулсассӑн черетсем пысӑк мар. Мӗншӗн? Кӑҫал эпир ял хуҫалӑх ялӗсенче, ял тӑрӑхӗнче тӑватпӑр тӑватӑ садик. Килес ҫул тата пӑхса хӑварнӑ садиксем тумашкӑн, ҫавнашкал шкулсене тума пӑхса хӑварнӑ. Пирӗн ытларах черетсем хулара. Вӑл Шупашкар хулинче, вӑл Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче. Кӑҫал Канашра садика хута яратпӑр, унта черет нумай пулмасть те, ытти хуласенче унашкал черет ҫук тесе калаҫҫӗ. Халӗ вара 3 ҫултан та кӗҫӗнреххисене вырӑн туса памалла. Ҫак тӗллевпе кӑҫал 16 ҫӗнӗ ҫурт хута ямалла. Ытларахӑшӗ Шупашкарта, ҫавӑн пекех Шупашкар, Ҫӗрпӳ районӗсенче, Канашпа Ҫӗнӗ Шупашкарта. Ҫитес ҫул тата 9 ҫурт тума пуҫламалла. Уй-хирти ӗҫсем еплерех пыни паянхи чи пӗлтерӗшлӗ ыйтусенчен пӗри. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та Каҫал тата Елчӗк тӑрӑхӗсенче пулнӑ май тӗпрен илсен ҫак ӗҫе тишкерчӗ. Асӑннӑ районсенче кӗрхи ӗҫсем мӗнлерех пынипе Юлия Адюкова корреспондент паллаштарать. Каҫал тӑрӑхӗнче Михаил Игнатьев «Урожай» колхоз хирӗнче пулчӗ. Кунта вӑл тӗш-тырра мӗнлерех вырса пуҫтарнипе паллашрӗ, куккурус лартнӑ хирсене пӑхса тухрӗ. Кӑҫал ҫак хуҫалӑх 1600 яхӑн гектар ҫинчен тӗш-тырра вырма палӑртнӑ. Паянхи кун тӗлне 1430 гектар лаптӑкри ӗҫсене вӗҫленӗ. Ку тумалли ӗҫсен 93 проценчӗпе танлашать. Кунта кӗрхи пӗрчӗллӗ культурӑсене акас ӗҫ те хӗрӳ пырать. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов «Урожай» хуҫалӑх ял ҫыннисенчен сӗте 20 тенкӗрен хаклӑрах хакпа пуҫтаракан пӗртен-пӗр хуҫалӑх пулнине асӑнчӗ. Ку, паллах, хушма хуҫалӑхсенче выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетес ӗҫе аталантарма пулӑшнине палӑртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та Каҫал ен тӑрӑхӗн хирӗсенче тирпейлӗхпе тасалӑх хуҫаланнине палӑртрӗ. Елчӗк районӗнче те кӗрхи ӗҫсем вӗҫленсе пыни савӑнтарать. Республика Пуҫлӑхӗ ку тӑрӑхри «Слава картофелю» агрофирмӑра пулчӗ. Ҫак хуҫалӑх республикӑра пӗрчӗллӗ культурӑсене пӗрремӗш пуҫтарса пӗтернипе палӑрса тӑрать. Паянхи кун тӗлне пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 750 гектар ҫапса тӗшӗленӗ. Хальхи вӑхӑтра ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. 250 гектар ҫинче ҫитӗннӗ иккӗмӗш ҫӑкӑр лаптӑкӗн 65 процентне пухса кӗртнӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑр тухӑҫне пахалӑхне лайӑхлатас тӗллевпе селекци ӗҫне, вӑрлӑх хатӗрлессине вырӑнтах ӗҫе кӗртнӗ кунта. Уй-хир ӗҫӗсемпе пӗрлех Михаил Игнатьев ялсене тирпей-илем кӗртес ыйтусене те пӑхса тухрӗ. Урамсенче ҫӗнӗ ҫул, ҫӳп-ҫап пуҫтармалли вырӑнсем, тӗп лапамра культурӑпа кану паркӗ. Елчӗк районӗнче тавралӑх типтерлӗ пултӑр тесе нумай ӗҫлеҫҫӗ. Урамри ҫулсене юсасси, ҫул-йӗр ҫинчи хӑрушсӑрлӑха йӗркелесси тата халӑх пурнӑҫне лайӑхлатасси. Ҫак тӗллевсем Елчӗксемшӗн малти вырӑнта. Кӑна хальхи вӑхӑтра тӗп урамра пыракан юсав ӗҫӗсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Чӑн та, Елчӗксем урамсене таса та тирпейлӗн тытса пынине сӑнама пулать. Чи тӗлӗнмелли урамсенче, ҫывӑхри ҫырма-ҫатрасенче ҫӳп-ҫап ҫукки. Малтан ял халӑхӗ кирлӗ мар япаласене миххе чиксе ятарлӑ ҫӳп-ҫап пуҫтаракан машинӑсене парса янӑ пулсан, халӗ кунти кашни ялтах хытӑ каяшсене вӑхӑтлӑх хумалли контейнерсене вырнаҫтарнӑ. Ҫак ырӑ ӗҫпе Елчӗксем республикӑра малтисен йышӗнче пулнине Михаил Игнатьев та палӑртрӗ. Ҫавӑн пек контейнер площадкӑсем пирӗн 142 штук, мӗн пур ялсенчех пур, мӗн пур ялсенче. Халь ӗнтӗ паянхи кун пирӗн контейнерсем ҫук. Вӗсем ӗнтӗ пулмалла ҫитес кунсенче кунта ӗнтӗ хӑвӑрах куратӑр, нимле вӗҫен кайӑк та, йытӑ та, кушак та кӗреймест, ним те тустараймасть пакетсене. Елчӗкре ҫемьепе канма е ача-пӑчасемпе уҫӑлма тухма кану вырӑнӗсем чылай. Тӗп лапамра урамри вулавӑш та пур. Ҫумрах шыв арманӗпе илемлӗ кӗпер, асӑну палӑкӗсем. Чи паха та илӗртекенни – культурӑпа кану паркӗ. Ҫак вырӑнӑн йӗрки питӗ меллӗ. Пӗр енче чупмалли ҫул-йӗрӗсемпе сывлӑха ҫирӗплетмелли турниксем, тепӗр енче вара вӑрҫӑпа тыл паттӑрӗсене халалласа ӑсталанӑ палӑксемпе музей экспоначӗсене вырнаҫтарнӑ. Ӑна «Хӑтлӑхлӑ хула таврашӗ» наци проекчӗпе килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Такӑр та тикӗс ҫулсем ытларах пулччӑр тесе республикӑра нумай ӗҫ пулса пырать. Хӑрушсӑрлӑ тата паха ҫулсем программӑпа килӗшӳллӗн кӑҫал 55 объекта ҫӗнетеҫҫӗ. Вӗсенчен 25-ӗшне пурнӑҫа кӗртнӗ ӗнтӗ. Тӗп хулара юсакан ҫулсем мӗнлерех пынипе республика Пуҫлӑхӗ вырӑна ҫитсе паллашрӗ. Электроаппаратчиксен бульварне Республика кунӗ иртсен тӳрех юсама пикеннӗ. Хальлӗхе палӑртнин 75 процентне пурнӑҫа кӗртнӗ. 340 метр тӑршшӗпе танлашакан ҫулпа пӗр еннелле ҫеҫ ҫӳреме май пурччӗ. Юсав хыҫҫӑн ик еннелле те машинӑсем икшер юхӑмпа кайӗҫ. Хула кунӗнчен ҫуран ҫӳрекенсем ӑна хаклама ӗлкӗрчӗҫ. Автомашинӑпа чупакансем валли вӑл чӳк уйӑхӗнче уҫӑлӗ. Ҫулсене юсасси, паллах, пӑкӑсемсӗр пулмасть. Вӑхӑтлӑх чӑрмав пуласлӑхра автомашина хуҫисене те, ҫуран ҫӳрекенсене те канлӗх кӳрӗ. Хулара пурӑнакансем ҫакна лайӑх ӑнланаҫҫӗ, ҫавӑнпа та ир пуҫласа каҫчен тӑракан ӗҫ шавӗпе пӑкӑсемпе ҫыхӑннӑ чӑрмавсене ӑнланса йышӑнаҫҫӗ. Ҫапла Шупашкарти Октябрь 50 ҫулне халалланӑ урамри ҫула 3 уйӑхра юсаса пӗтернӗ. Автомашина хуҫисем улшӑнусемпе кӑмӑллӑ. Николаев урамӗнчи ҫула та юсама пуҫланӑ. Кунти шӑтӑк-путӑк миҫе водителе шар кӑтартман пуль. Ҫул тӑршшӗ 2 ҫухрӑм ҫурӑ, ҫавӑнпа та ӗҫсене пайлама йышӑннӑ. Ҫурла уйӑхӗнче Калинин урамӗнчен пуҫласа Валькевич урамӗ таран юсанӑ пулсан иртнӗ эрнере ӗҫсене малалла тӑснӑ. Ҫӗнӗ йышши асфальт хутӑшӗпе усӑ курнӑран ҫулсен пахалӑхӗ самай ӳсмелле. Планпа килӗшӳллӗн юпа уйӑхӗнче палӑртнине вӗҫлемелле. Ҫавна май ҫул-йӗр ӗҫченӗсем талӑкӗпех ӗҫлеме хатӗр. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проектне пурнӑҫа кӗртме 2 миллиард ҫурӑ тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Нухратӑн пӗр пайне тротуарсем юсама уйӑрнӑ. Пӗтӗмпех водительсене те, ҫуран ҫӳрекенсене те меллӗ пултӑр тесе. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Валерий Резюков. Шупашкарти чи пысӑк объект – Сӑкӑт кӗперӗ. Ҫанталӑк ҫумӑрлӑ тӑнӑран кунти ӗҫсем 3 эрнене яхӑн кая юлса пыраҫҫӗ. Анчах та строительсем ҫине тӑрса палӑртнине авӑн уйӑхӗн вӗҫнелле туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Ҫапла кӗперӗн пӗрремӗш пайӗ тулли хӑватпа ӗҫлеме тытӑнӗ. 1981 ҫулта хута янӑ Сӑкӑт кӗперне халиччен тӗпрен юсаман пулнӑ. Кунта пулнӑ шӑтӑк-путӑк автомашина хуҫисене самай шар кӑтартнӑ. Тӗпрен юсав ӗҫӗсене кӑҫал ҫулла пуҫӑннӑ. Ҫапла ҫул-йӗр тытӑмӗнче вӑй хуракансем талӑкӗпе тӑрӑшса палӑртнин пысӑк пайне пурнӑҫа кӗртнӗ. Халӗ гидроизоляци ӗҫӗсене пуҫӑннӑ. Кӗперсене юсас ӗҫре битумпа полимер хутӑшне чылайранпа усӑ кураҫҫӗ. Ятарлӑ сий пысӑк температурӑсене йӗпе-сапаллӑ ҫанталӑка аван тӳссе ирттерет, ҫавӑнпа та ун ҫине тӳрех вӗри асфальт хума май пур. Шупашкар хулинче кун пек гидроизоляци сийӗ пӗрремӗш хут хуратпӑр. Ку вӑл сирпӗтсе хумалли мелпе хуратпӑр. Ытти чухне рулонлӑ материалсем усӑ курнӑ. Халӗ сирпӗтсе хуратпӑр. Ку вӑл кӗпере ытларах ытла ҫул хушши сыхланма май парать. Кӗперӗн иккӗмӗш пайне ҫитес ҫул пуш уйӑхӗнче юсама тытӑнӗҫ. Ӗҫе икӗ тапхӑра пайлани кӗперӗн ҫуррине юсанӑ чухне те транспорта ҫӳреме май парать. Унсӑрӑн хулан тӗрлӗ районӗсене ҫыхӑнтаран тӗп ҫулсенчен пӗри вӑрахлӑха хупӑннӑ пулӗччӗ. Тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ ветерансене, вӗсен мӑшӑрӗсене пур енлӗн пулӑшасси паянхи ӑрӑвӑн таса тивӗҫӗ. Ҫак тӗллевпе республика хыснине федераци бюджетӗнчен 41 миллион тенкӗ хушма укҫа килнӗ. Унпа 20 яхӑн вӑрҫӑ ветеранне ҫӗнӗ кил-ҫуртпа тивӗҫтерӗҫ. Кӑҫал 48 вӑрҫӑ ветеранне 60 миллион тенкӗлӗх ҫурт-йӗр парса пулӑшнӑ та ӗнтӗ. Вӗсенчен пӗри Шупашкар районӗнчи Светлана Григорьева. Вӑл ҫӗнӗ хваттере ваттисен ҫуртӗнчен куҫрӗ. Светлана Григорьеван пурнӑҫӗ ҫӑмӑл килмен. Ачаранах сусӑрскерӗн кӳмепе ҫӳреме тивет. Вӑрнар районӗнчи Кивӗ Мӗлӗш ялӗнче вӑл Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ ашшӗпе пурӑннӑ. 22-мӗш ҫулхи ҫуралнӑскер вӑл. Ҫавӑн хыҫҫӑн 89-та вилчӗ. Мама малтанах вилнӗ ӗнтӗ. Вынужденно престарелӑхне килме лекрӗ. Хама хам пӑхайманнипе упӑшка пӑхать мана. Упӑшка пӑхнипе пурӑнап. Ҫапла ашшӗ ҫӗре кӗрсен 2001 ҫултанпа Светлана Григорьеван Кӳкеҫри ваттисен ҫуртне каймалла пулса тухнӑ. Унтах мӑшӑрӗпе паллашнӑ. 2015 ҫулта общежитири пӳлӗме куҫнӑ. Ҫӑвӑнма уйӑхне пӗрре мунчана ҫӳретӗп тет. Ҫул ҫине сахалтан та пӗр сехет каять. Укҫи-тенки те ҫитсе пыманнине пӗлтерет вӑл. Ашшӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ пулнӑ май кил-ҫурт условийӗсене лайӑхлатма май паракан 1 200 000 тенкӗлӗх сертификат илме май пуррине пӗлсен чунтан савӑннине пӗлтерет. Авӑн уйӑхӗн вӗҫӗнче хутсемпе ҫыхӑннӑ ӗҫсене вӗҫлесен хӑтлӑ хваттере куҫса Светлана мӑшӑрӗпе ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫлама ӗмӗтленет. Пӗтӗмпе вара 2010-мӗш ҫултанпа Шупашкар районӗнче 213 сертификат панӑ. Кӑҫал асӑннӑ пулӑшӑва тепӗр виҫҫӗн тивӗҫнӗ. Вӗсенчен пӗри шӑпах Светлана Григорьева. Ӑстасем пулсан кирек епле ӗҫ те аван каясси паллӑ. Вӗсен йышӗнче ҫамрӑксем пулни тата та ытларах савӑнтарать. Ҫурла уйӑхӗн вӗҫӗнче Хусанта професси ӑсталӑхӗн WorldSkills тӗнче чемпионачӗ иртрӗ. 63 ҫӗршывран килсе ҫитнӗ вун-вун команда йышӗнче Раҫҫей ушкӑнӗ иккӗмӗш вырӑн ҫӗнсе илме пултарчӗ. Ӑмӑртура Чӑваш Ен каччи Евгений Краснов та палӑрчӗ. Кондитер ӗҫӗ номинацире вӑл ятарлӑ медаль ҫӗнсе илсе Раҫҫей командине мала тухма пулӑшрӗ. Раҫҫей ушкӑнӗнчи хастарсемпе Владимир Путин Мускавра тӗл пулчӗ. Пирӗн ентешӗмӗр Евгений Краснов та пулчӗ унта. Пысӑк хавхаланупа таврӑнчӗ вӑл Шупашкара. Ҫамрӑк ӑстана аэропортра кӗтекенсен йышӗнче Татьяна Раевская корреспондент та пулчӗ. Ты вершину покорил, ты сумел, ты победил, ты в борьбе был лучше всех, и пришел тебе успех. Поздравляем! Ҫапла хаваслӑн кӗтсе илчӗҫ те самолетран аннӑ Женя Краснова Шупашкарти апатлану технологийӗпе коммерци техникумӗн пӗрремӗш курс студенчӗсем. Ӗнерхи студент ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче тин килнӗскерсене хӑй те вӗрентме тытӑнӗ. Хальлӗхе вара кӑшт канса илме те юрать. Пылак ҫимӗҫе юратсах каймасть текен Женя кондитер профессине туптаса 2015-мӗш ҫултанпа тӗрлӗ конкурссене хутшӑнса малти вырӑнсем йышӑнать. Хӑй ӑсталӑхне Францире, Испанире, Индире тата ытти ҫӗршывра туптама ӗлкӗрнӗ. Пултаруллӑ ҫамрӑк кондитер ӗҫне ювелир ӑсталӑхӗпе танлаштарма пулать тет. Шоколадран тӗрлӗ скульптурӑсем тума вара ҫав тери кӑсӑклӑ пулнине палӑртать. Акӑ хальхинче те тӗнче чемпионатӗнче вӑл чи лайӑх вунӑ кондитер йышне лексе ятарлӑ медаль ҫӗнсе илнӗ. Чемпионат вӗҫленсен ҫӗршыв президенчӗпе Владимир Путинпа куҫа-куҫӑн тӗл пулса калаҫни уйрӑмах асра юлнине палӑртать. Пурӑна киле вара хӑйӗн кондитер профессийӗн ӑсталӑх лаҫҫине уҫма ӗмӗтленет. Чӑваш Енре поликлиникӑри ҫамрӑк терапевтсене 200 пин тенкӗ парса хавхалантараҫҫӗ. Земство тухтӑрӗ программа та самай пысӑк пулӑшу парать. Анчах ялсене укҫашӑн мар, чун туртнипе каякансем те пур. Вӗсенчен пӗринпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллаштарать. Ял тӑрӑхӗсене тухтӑрсене илӗртес тӗллевпе «Земство тухтӑрӗ» программа йышӑннӑ. Никита Вишневский ҫак ятарлӑ майсем пирки пӗлнӗ паллах. Анчах Шупашкарта ҫуралса ӳснӗ каччӑна Етӗрнери больницӑна кайма урӑх сӑлтав хистенӗ. Кунта Никитӑн аслашшӗ Вениамин Вишневский ҫуралса ӳснӗ. Вӑл хӑй вӑхӑтӗнче Чӑваш Енре тӗп педиатрта вӑй хунӑ. Ӗмӗрне медицинӑна халалланӑ. Мӑнукӗ ун тӗслӗхӗпе ача чухнех тухтӑр пулма тӗллев тытнӑ. Етӗрнере вӑл травматолог пулса вӑй хурать. Вӑл мана сиплеме пуҫланӑран эп ура ҫинех тӑтӑм. Унччен малтан эп выртса кӑна пурӑнса. Никита Алексеевич пӑхсах тӑрать. Мӗнле сипленсе пырать, веҫех тӗрӗслесех тӑрать. Апла тумалла мар, куна тухма сыхланмалла тет. Михаил Лаврентьевич ҫурӑм шӑммине амантнӑ пулнӑ. Ҫамрӑк тухтӑр ӑна операци тума ӳкӗте кӗртнӗ. Эмелсем ҫырса пани ҫеҫ ҫителӗксӗр тет тухтӑр. Чирлекен ҫынна унӑн чирӗ пирки ытларах каласа памалла, унпа кӗрешме хавхалантармалла тесе палӑртать ҫамрӑк специалист. Тухтӑрӑн сӑмахпа та сиплеме пӗлмелле. Чирлӗ ҫын пӳлӗмрен хавхаланса тухса кайсан, чир ҫуратакан сивлек шухӑшсем ырӑ шанӑҫпа улшӑнсан вӑл сывалатех. Малашнехи ӗмӗтсем те пур ҫамрӑк тухтӑрӑн. Хирург специальноҫне алла илесшӗн вӑл. Аслашшӗнчен куҫнӑ ӗҫченлӗхпе тӑрӑшулӑх тӗллеве пурнӑҫа кӗртме пулӑшаҫҫех. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулӑпӑр. Пӗлӳ кунӗпе танах ку эрнере паллӑ кунсем татах та пулчӗҫ. СССР космонавчӗ, авиаци генерал-майорӗ, икӗ хут Совет Союзӗн геройӗ Андриян Николаевич ҫуралнӑранпа авӑн уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче 90 ҫул ҫитрӗ. Унӑн паттӑрлӑхне асӑнса республикӑри кашни кӗтесӗнчех уявсем ирттерчӗҫ. Чӑваш Ене космонавтӑн хӗрӗпе мӑнукӗ, тусӗсем те килсе ҫитрӗҫ. Чи малтанах вӗсем Андриян Григорьевичӑн тӑван тӑрӑхне Шуршӑла ҫул тытрӗҫ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче ҫуралса ӳснӗ чӑваш каччи тӗнчери виҫҫӗмӗш космонавт. 1962 ҫулта уҫлӑха хӑпарса вӑл пӗтӗм чӑваш халӑхӗн ятне ҫӳле ҫӗклеме пултарнӑ. Тепӗр сакӑр ҫултан иккӗмӗш хут космоса парӑнтарнӑ. Паян ӑна асӑнма Чӑваш Ене Совет Союзӗн Геройӗ Александр Баландин, Раҫҫей Геройӗсем Олег Артемьев, Андрей Борисенко, Павел Виноградов, Николай Гаврилов, Юрий Ланчиков, Валерий Токарев ҫитнӗ. Хӑйӗн примерӗпе кӑтартрӗ, ялта ӳснӗ ачасем никам та пулӑшмасӑр тенӗ пек ҫул ҫине тӑма пултарнӑ. Вӑл ҫавӑнпа кирлӗ пулнӑ питӗ ӗнтӗ пысӑк желани ӗнтӗ кирлӗ пулнӑ ҫавӑн пек ҫын пулма. И тата ӗнтӗ он кӑтартасшӑн пулнӑ, что чӑваш ялӗнчен те тухма пултараҫҫӗ летчиксем, космонавтсем. Ҫавӑнпа та вӑл шутлатӑп, чӑваш ачисемшӗн вӑл питӗ пысӑк пример. Нумай вот юлашки вӑхӑтра калас пек Чӑваш Енрен вӗт курсантсем хутшӑнсах пыраҫҫӗ. Эпир халӗ Российӑра пӗрремӗш вырӑн йышӑнатпӑр. Если шутласан, процентом отношения халӑх патне мӗн чухлӗ пирӗн военныйсем. Космонавтӑн хӗрӗ Елена Терешкова ашшӗн ятне асра тытнӑшӑн, Шуршӑлти мемориаллӑ комплекса пӗрмай аталантарса ҫӗнетсе пынӑшӑн тав турӗ. Ашшӗ вара уншӑн чи малтанах ырӑ та пысӑк чӗреллӗ ҫын. Тусӗсем хушшинче вара интеллигентлӑ тата тарӑн ӑспа палӑрнӑ вӑл. Ял ҫыннисем те, тусӗсем те, унпа пӗрле ӗҫленисем те Андриян Григорьевича ӑшӑ сӑмахсемпе ҫеҫ аса илеҫҫӗ. Паян ӑна асӑнма Чӑваш Ене Совет Союзӗн Геройӗ Александр Баландин, Раҫҫей Геройӗсем Олег Артемьев, Андрей Борисенко, Павел Виноградов, Николай Гаврилов, Юрий Ланчиков, Валерий Токарев ҫитнӗ. Маншӑн вӑл чӑннипе иккӗмӗш атте. Пӗтӗм Шуршӑл ял халӑхӗ валли вӑл Турӑ вырӑнче темелле пуль. Паян тата Андриянӑн анчах мар ҫуралнӑ кунӗ, Андриянӑн амӑшӗн, пирӗн асаннен ҫуралнӑ кунӗ. Эпир яланах аса илетпӗр асаннене те, Андрияна та. Космонавта асӑнса мероприятисем ытти чухне те йышлӑ иртеҫҫӗ. Михаил Игнатьевпа Елена Терешкова 90 ҫул тӗлне 90 ыйту интернет-викторинӑра тата квест-вӑйӑра ҫӗнтернӗ шкул ачисене чысларӗҫ. Космонавт тӗнче шайне ҫӗкленсен те хӑйӗн тӑван тӑрӑхне манман. Кунта каннӑ, вӑй илнӗ. Кунтах канлӗх тупнӑ вӑл. Хӑнасем ун вилтӑпри ҫине чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Кун хыҫҫӑн вара хӑнасем Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче пулчӗҫ. Кунта та Андриян Николаев космонавт ячӗпе уяв пулчӗ. Хӑнасем уяв концерчӗ пуҫланиччен чылай маларах килсе ҫитрӗҫ. Патӑрьел районӗнче ҫуралса ӳснӗ Николай Михалуков хӑй вӑхӑтӗнче Байконур космодромра хӗсметре тӑнӑ. Шӑпах ҫакӑнта Андриян Николаева курма май килнӗ те унӑн. Икӗ ҫул ҫав службӑра ирттертӗм. Вара эп ҫакӑнта заправщик пулса космос карапӗсене вӗҫтерсе заправить тума пулӑшса ман тивлет ҫавӑн пек лекрӗ. Унта тимӗр лестницӑсем пӗр 20, 15, 15-20 метрлӑ ик еннипе унте. Эпир сылтӑм хӑпаратпӑр та и как раз вӗсене космонавтсем янӑ чуне ӗнтӗ. Космонавтсене уже килсе лартнӑ, автобус тӑрать ҫакӑнта, вӗсем тухнӑ уже, вӗсем космо мӗнпе, хӑйсен формипе. Пӗчченччӗ ӗнтӗ, ҫавӑнта пырса калаҫ ӗнтӗ, но эпӗ кала, пуҫпа эпӗ ҫавӑн вӑл мана ҫавӑн пек, пуҫӗпе мӗн турӗ и все. Ҫавӑн чухне Андриян Николаев космоса иккӗмӗш хут парӑнтарса тепӗр хутчен Совет Союзӗн Геройӗ ята илме тивӗҫ пулнӑ. Космос пирки ентешӗмӗр ҫинчен асаилӳсем чылай пулчӗҫ юбилей каҫӗнче. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑй те ачаранах Андриян Григорьевичран тӗслӗх илнине, унпа мӑнаҫланнине пӗлтерчӗ. Унӑн сӑнарӗ, ячӗ яланах халӑх асӗнче упраннине ҫирӗплетрӗ. Уҫлӑха парӑнтарнӑ ентешӗмӗр чӑвашлӑхшӑн нумай тӑрӑшнине те палӑртрӗ вӑл. Мӗнле уяв-ха вара мухтавлӑ Андриян Николаевӑн юратнӑ юррисӗр? Андриян Николаев ҫуралнӑранпа 90 ҫул ҫитнӗ май Чӑваш Ене килсе ҫитнӗ пысӑк йышра космонавтӑн хӗрӗ Елена Терешкова-Николаева та пурччӗ терӗмӗр. Ашшӗн тӑван ялӗнче кӑна мар, Шупашкарта та вӑл темиҫе тӗлпулура пулчӗ. Елена Андриановнӑпа унӑн ывӑлӗ, космонавтӑн мӑнукӗ Андрей, Шӗкӗр хулари пӗрремӗш шкулта вӗренекенсем патне те килсе ҫитрӗҫ. Шупашкарти Гладков урамӗнче вырнаҫнӑ шкулта ӑс пухакансене Андриян Николаев летчик-космонавт пирки каласа пама та кирлӗ мар. Мухтавлӑ ентешӗмӗрӗн кун-ҫулне аван пӗлеҫҫӗ ачасем. Шуршӑлта ҫуралса ӳснӗ пулас космонавтӑн ачалӑхӗ ҫӑмӑл килмен. Ҫапах та вӑл хӑй тӑрӑшулӑхӗпе ҫӗрчӑмӑрӑн пӗр пӗчӗк пайӗнче чӑвашсем пурӑннине тӗнчене пӗлтерме пултарнӑ. Апла пулсан ӗмӗтсем чӑннипех те пурнӑҫланаҫҫӗ. Ирина Терешкова та ҫакӑн пиркиех каларӗ. Космонавт-и, тухтӑр-и, тен, инженер пулатӑр. Палӑртнӑ ҫултан ан пӑрӑнӑр кӑна. Ман атте пурнӑҫа тӳрӗ пурӑнса ирттернӗ. Яланах ӗҫченлӗхӗпе, маттурлӑхӗпе, вашаватлӑхӗпе палӑрса тӑнӑ. Сире те ҫакна сунатӑп, терӗ. Пӗчӗккисем те аякран килсе ҫитнӗ хӑнасене юрласа-ташласа хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗҫ, ӑшӑ туйӑмсем парнелерӗҫ. Космоспа ҫыхӑннӑ ыйтусене эрнекун та сӳтсе яврӗҫ. Михаил Игнатьев космос ӗҫӗнче тӑрӑшакансен пӗрлешӗвӗн пайташӗсемпе тӗл пулчӗ. Вӗсем тӗрлӗ тытӑмра пӗрлехи ӗҫсем йӗркелессине пӑхса тухрӗҫ. Ассоциаци космос енӗпе ӗҫлекен предприятисене пӗр чӑмӑра пухӑнма витӗм кӳрсе пырать, экономикӑна хӑватлантарма кӑсӑклӑ проектсем пурнӑҫа кӗртет. Ассоциаци президенчӗ Виктор Кривопусков ҫӗршывра ракетӑпа космос тытӑмне аталантарма мӗнле мероприятисем йӗркелени пирки каласа пачӗ. Хӗвел энергетики пирки уйрӑмах хӑпартланса калаҫрӗ вӑл. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енри промышленноҫ тытӑмӗ пирки каласа кӑтартрӗ, ҫитӗнӳсене палӑртса хӑварчӗ. Инвесторсене сӗнекен пулӑшу мелӗсем ҫинче чарӑнса тӑчӗ. Эпир сирӗнпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме хатӗр. Кашни проекта тӗплӗн пӗрле пӑхса тухса сӳтсе явӑпӑр, пӗтӗмлетрӗ хӑй сӑмахне республика Пуҫлӑхӗ. Ку эрнери тата тепӗр паллӑ саманта асӑнса хӑварар. Чӑнах та асӑнмалли кун пулчӗ кӗҫтернӗ кун. 100 ҫул каялла пирӗн хаклӑ та паллӑ ентешӗмӗр, мухтавлӑ ҫар пуҫӗ Василий Чапаев вилнӗ. Шкул ачисем, студентсем, ветерансем, тӗрлӗ ӑрури ҫынсем паттӑр ентешӗмӗрӗн палӑкӗ умне чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Дивизи пуҫлӑхне пӗрремӗш тӗнче тата граждан вӑрҫисенче палӑрнӑ ҫар ҫыннине тӗнче пӗлет. Ҫӗр-ҫӗр сӑвӑ-юрӑ хывнӑ ун пирки, пин-пин кулӑш та шутласа кӑларнӑ, кинофильмсем ӳкернӗ. Эпир, чӑваш комсомолецӗсем, 65-мӗш ҫулта Чапаев дивизине служитьмана ҫаклантӑмӑр. Ну, мӗнле калас, служба аван иртрӗ. Эпӗ войска связӗнче служить турӑм. Служба питӗ ответственный. Чапаев, конечно, вӑл паттӑрла ҫапӑҫса вилнӗ. Пиршӗн яланах тӗслӗх пулса тӑрать. Василий Чапаев виҫӗ хут Георгий хӗресне тата медальсене тивӗҫнӗ. Хӗрлӗ Ялав орденӗн кавалерӗ. Халӑхра ӑна Хӗрлӗ атаман тенӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансемшӗн Василий Иванович уйрӑмах ҫывӑх. Унӑн ячӗпе урамсем, вӗренӳ учрежденийӗсем хисепленсе тӑраҫҫӗ. Шупашкарта Чапаев ячӗллӗ производство пӗрлешӗвӗ, музейсем пур. Унӑн палӑкӗ вара мӑнаҫлӑн та капмарӑн курӑнса паттӑр ятне аса илтерсех тӑрать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чӑваш эстрада юрӑҫисемпе тӗл пулчӗ. Ҫавра сӗтел хушшинче артистсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Тӗлпулӑва чӗннисен йышӗнче пирӗн телерадиокомпанин ӗҫченӗсем те пулчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ чӑн малтанах чӑваш эстрада юрӑҫисене Шупашкар хулин юбилейне паллӑ тунӑ май тухӑҫлӑ ӗҫленишӗн тав сӑмахӗ каларӗ. Кашни артистӑн пултарулӑхӗ хӑйне евӗр пулнине палӑртрӗ. Вӑхӑт пӗр вырӑнта тӑманран артистсене канӑҫ паман ыйтусем те пур. Пӗлтерӗшлӗ те пысӑк уявсенче тӗп сцена ҫинче ытларах вӑхӑт уйӑрасси. Концертсене хатӗрленме, пӗр-пӗринпе канашлама ятарлӑ пӳлӗм пулманни. Ҫак самантсене палӑртрӗҫ юрӑҫсем. Ҫак тӗлпулу хыҫҫӑн шутлатӑп, чӑваш эстрада артисчӗсен халӗ алӑкӗсем уҫӑлаҫҫӗ, нумай сцена. Сменӑсенче тата сехечӗсем те нумайтарах пулаҫҫӗ. Вӑл пӗрремӗшӗ, иккӗмӗшӗ хӑйсен паллӑ ӗнтӗ ӗҫлеме вӗсен вырӑнӗ кирлӗ. Ҫав енӗпе те ӗҫ вырӑнне ӗҫле ӑҫта пуҫтарӑнса ӗҫлеме тоже Михаил Васильевич ҫав ыйтӑва тоже паян татса пачӗ, вӑл питӗ кирлӗ. Ҫакӑн йышши тӗлпулусем усӑллӑ пулнине чӑваш эстрада юрӑҫисем те палӑртрӗҫ. Малалла та тӗл пуласса шаннине пӗлтерчӗҫ. Юлашки вӑхӑтра чӑваш эстрадине аталантарасси пирки нумай калаҫаҫҫӗ, нумай сӳтсе яваҫҫӗ. Ҫапах та паянхи кун ҫакна ӗнтӗ чӑннипех те правительство шайӗнче кӑсӑкланни, пирӗн ыйтусене, йывӑрлӑхсене вӗсене кӑсӑклантарни пире, паллах, артистсене савӑнтарать. Эпӗ астумастӑп та, 20 ҫул сцена ҫинче пулсан та пӗрремӗш хут республика пуҫлӑхӗпе, ҫак аппаратра ӗҫлекенсемпе, чӑваш эстрадипе, чӑваш культурипе хавхалантаракан ҫынсемпе тӗл пулса калаҫни, пире итлени, пире мӗскер шутлаттарать, кулянтарать, ҫаксене итлесе туни, пулӑшма сӑмахсем пани, майӗсене шырани, паллах ӗнтӗ, савӑнтарчӗ пӗрремӗшӗ. Хавхаланса ӗҫлемелли те чылай. Ҫитес ҫул Чӑваш Ен автономийӗ йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитет. Эппин, мероприятисем йышлӑ пулӗҫ. Артистсенчен, юрӑҫсенчен кӑсӑклӑ шухӑшсем кӗтнине те пӗлтерчӗҫ ҫавра сӗтел хушшинче. Эппин, уявра вӗсен хӑйсене пур енлӗн кӑтартма май пур. Республикӑри театрсем пӗрин хыҫҫӑн тепри сезон уҫма хатӗрленеҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти экспериментлӑ театрта «Хӗрлӗ калпак» юмахӑн премьери пулчӗ. Спектакле ҫӗнӗ меслетпе лартнӑ. Тӗрлӗ технологисемпе усӑ курса хӗрача кукамӑшӗ патне мӗнле ҫитнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ каласа парӗ. Ноутбук, смартфон, квадрокоптер. Ку спектакль эпир хӑнӑхнӑ Шарль Перрон «Хӗрлӗ калпак» юмахӗ пек мар. Кунта йӑлтах урӑхла тата хальхи пурнӑҫпа килӗшӳллӗн. Акӑ хӗрлӗ калпаклӑ хӗрача ҫула тухрӗ, анчах ун тӗлне икӗ хӗр пулаҫҫӗ. Вӗсем вара вӑйӑ тӗнчипе кӑсӑкланса пурӑнаканскерсем. Шӑпах вӗсен хӗрлӗ калпака тӗрӗс ҫул кӑтартса чипер те сывӑ кукамӑшӗ патне ҫитермелле. Юмахӑн йӗрки ҫапла. Унсӑрӑн хӗрсем каялла, тӑван киле таврӑнаймӗҫ. Анчах ҫул ҫинче йывӑрлӑхсем сиксе тухаҫҫӗ. Вӗсене те хӗрсем хальхи технологипе усӑ курса ҫӗнтересшӗн. Твой завис, навигатор. Твой завис, навигатор. Йӑлтах йӗркеллӗ пулмалла пек, анчах ҫул кӑтартакан хатӗр ӗҫлеме чарӑнать, вӗҫсе ҫӳрекен коптерӑн зарячӗ пӗтет. Ҫапла, пӗрлӗхре вӑй текен каларӑшри пек йывӑр лару-тӑруран тухма пӗр-пӗринпе туслӑн, пӗрле ӗҫлесен ҫеҫ пулать. Ку юмахӑн тӗп шухӑшӗ. Побеждает доброта и находчивость, и дружба. Помнить всем об этом нужно. Илемлӗ тумтир, тӗрлӗ-тӗрлӗ декораци, хӑйне евӗрлӗ ҫутӑпа тӗлӗнмелле сассем. Шӑпах ҫак илемлӗ майсем спектакле пахалӑхпа асамлӑх кӳреҫҫӗ. Пирӗн спектаклӗнче нумай ҫын пулса, а нумай ҫын пулнӑ чухне питӗ выляс килет. Вара эпир питӗ кӑмӑллӑ вылярӑмӑр и зрительсене килӗшлӗ пулас. Хатӗрленнӗ нумай, вуланӑ, ташланӑ. Спектакле Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партийӗн «Тӑван кӗтес культура» проекчӗпе килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. «Ҫумӑр» эксперименталлӑ театр куракансене малашне те ҫӗнӗ меслетпе йӗркеленӗ юмахсемпе савӑнтарӗ. Малалла та сӑмахӑмӑр пултаруллӑ та маттур хӗрача ҫинчен пулӗ. Анчах та вӑл юмахри мар, чӑн пурнӑҫри пике. 16 ҫулхи чӑваш хӗрӗ Анастасия Демьяненко Германи ҫӗршывӗнче иртнӗ урам ӳнерӗн чемпионатӗнче палӑрнӑ. Асфальт ҫине пурӑпа ӳкерес енӗпе ӑна ҫитекен пулман. Ҫӗнтерӳ мӗнле килнине Настя пирӗн пултарулӑх ушкӑнне те каласа кӑтартрӗ. Ӑста алӑра пурӑ та асамлӑх тӗнчине илсе ҫитерме пултарать. Чи кирли – тӑрӑшулӑх тата чунра ӗмӗтленӳ туйӑмӗ пурри. Шӑпах ҫак енсемпе пуян та пирӗн ентеш, Канаш хулинче пурӑнакан Настя Демьяненко. Сӑн ӳкерчӗк ҫинчи пӗр-пӗр сюжета е кӳлепене асфальт ҫине куҫарасси хӗршӗн пӗрре те йывӑр мар. Пурӑпа е пастельпе ӳкернисӗр пуҫне вӑл кашни ӗҫе туйӑмлӑн сӑнарлама тӑрӑшать. Ку унӑн ӗҫӗсенче чи пӗлтерӗшли тесе шутлать Настя. Пурӑпа ӳкерес ӑсталӑхра та вӑрттӑнлӑхсем чылай пулнине палӑртать ҫамрӑк ӳнерҫӗ. Кунта ӳкерме пӗлнисӗр пуҫне тӗрӗс тӗссӗмӗсене суйласа илме пӗлмелле. Кӑна Настя лайӑх чухлать. Хӗрача хӑйӗн ӑсталӑхне ӳнер шкулӗнче туптанӑ. Унтах пӗрремӗш ӳсӗмсем тунӑ. Германире хӑнара пулнӑ чухне ӑнсӑртран урам ӳнерӗн чемпионачӗ ҫинчен пӗлнӗ, тӳрех хутшӑнма шутланӑ. Конкурс йӗрки тӑрӑх хутшӑнакансен Вильямсафон хулин паллӑ вырӑнӗсене ӳкермелле пулнӑ. Чӑваш хӗрӗ Вильгельм кӗперне сӑнарланӑ. Тӑватӑ сехет тӑрӑшни сая кайман. Хӗрӗн ӗҫӗ малтисен йышӗнче пулнине палӑртнӑ. Халӗ Настя шкулта вӗренет. Малашлӑхра пурнӑҫне тухтӑр профессийӗпе ҫыхӑнтарасшӑн пулин те асфальтсемпе тротуарсене малашне те илемлетес шутлӑ. Илем тени пур ҫӗрте те кирлӗ. Куҫа та, чуна та савӑнтарнипе пӗрлех вӑл усал шухӑшсене сиплеме те пултарать теҫҫӗ. Ҫак кӑмӑлпа паянлӑха сывпуллашатпӑр. Тепӗр тӗл пуличчен чипер юлӑр.